masih bersama Nuisa Musik. Tunggu para pria belum masak kadangkan badatu nasi dimakan mami urang barancano rumi alenyo tibonan di awak bilo kapabilo denai menunggu janji dia ada cinta yola masih bersama janji kajang. Tunggu para pria belum masak kadangkan badatu nasi dimakan mami urang barancano rumi alenyo tibonan di awak bilo kapabilo janji ya diadakan jadi